Malä. Tɛ ba̱ny mi diɛl lɔ̱ŋ ɣöö ci Kuoth kɔn ɛ mat wanɛ. Duel Kuɔth banɛ mɛ mi canɛ rɛl. Tɛ pal ti gɔw ti a ciaŋ. Pal mi mat kɔn ɛ dee keny ni ca leny. Ta̱a̱ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛn pan kɛ run mam kä jiɛɛn tëë gat nyaatdä mi ci wä kä Twic ni kä mam Keny. Cɛ wee bac bɛ luɔr kä Greenfield wanɛ ma Kurbin. Jany wanɛ jiɛɛn. Cua wä dhɔr Garakai kɛ mi cɔ nyaatdɛ. Run wä. Go̱o̱r jɛ bä gat nyaatdä wä li̱w thi̱n, mäni mi ci thaandɛ bɛ lɛ jɛ bɛ lɛ. Cua gat kac wä jäk. Gua̱n Nyabuɔy, cɛ rɔɔdɛ cuk kɛ bieyni. Jɛn ni cäŋ Kuɔth ɛ pan. Cɛ bieyni lat. Tɛ ben jɛn ni dɛr ben pal wanɛ mɛ. Jɛn cua wä lɛ jiɛ kɛn cäŋ Kuɔth mi cop kɛ kut cop bi run. Walɛ cäŋ Kuɔth in tɔt. Yɔ bä ɣän ni wä pal. Pal kɔ amä pal run waŋ na wä pal. Ɣän ca la naath ni wä pal thiaŋ mɔ cɛ lät. Yɛ pal mɔ gɔaa la Kuoth jiɛk cɛ jiɛn duel Kuɔth. Nɛy ti kɔn ca naŋ kɛ nhiam ci kɛn ɛ naŋ. Cua car riet mi te gua̱a̱dɛ. Ku keru kɛ run waŋ. Ɣöö jɛ mi bi lat. Ɛn ɣöö bi ruac kɛ Kuoth gua̱a̱th in da̱a̱n la ya pal thi̱n cäŋ la ruac ni ciaŋ kɛ jɛ kɛ cäŋ Kuɔth kɛ cäŋ mi rɛl rɔɔdɛ. Mi dhil ji̱ pal kɛ run waŋ. Mi ji̱ Kuoth ɛ ka̱m mi run pal run waŋ. Mi gɔaa lɔ̱ŋ kɔn canɛ riet ti kɔn liŋ rɛy bal ti ca kuɛn. Ba nɛy tin kuɛn ɛ jɛ. Kuën nhiam tëë ka Ithaya ciök 5. Kɛ riet da̱ŋ rɛw kärɔ̱ bä 11 mɛn wä wärɛ. Kuën rɛwdɛ tëë kɛ warɛgak puɔl rɛwdɛ kä ji̱ Korinthɛn. Ciök 6, 14 mɛn 18. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ruac kɛ kɛl kärɔadɛ. Mi wanɛ jɛ moc kɛ riet la wäkɛ naar i̱ ruac mi cɔal i̱ thimi. Laarɛ ni ɣöö nɛnɛ thil matä kɛ nɛy ti jiäk ti ci ciaŋ Kuɔth rɛydiɛn. Thil matä kɛ nɛy ti jiäk ti ci ciaŋ Kuɔth rɛydiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th naan ɛn te jɔw Kuɔth in banɛ liŋ thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ min di̱t ni jɛn tëëkɛ ji̱ Korinthia. Kɛ riet da̱ŋ rɛw in te kä Isaiah kɛ te ɣa̱r ruac in ca lat ɛ Paul kɛ ji̱ Korinthia. Wec mi cɔal i̱ Korinth, cɔal ji̱ kɛ Korinthia. Korinth, cɔal ji̱ kɛ Korinthia. Mi cɔal ji̱ kɛ Korinthia nɔ, wec juri. Jɛn wec juri, nɛy ti te thi̱n. Kɛ nɛy ti jur ti cia dhɔrkɛ. Kɛ nɛy ti la cɔalkɛ ɛ ji̱ Juudh i̱ Gentile. Jur. Wec te ni ji̱ Rom thi̱n kɛn ji̱ Grik. A wec mi te thok yiëër ɛn Korinth. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ Mombasa. Nɛy diaal tin go̱r ɣöö bikɛ lät kɛ ciaŋ tujarikä kiɛ ciaŋ ko̱kä. Ca rɔ ben duɔl thi̱n ɛ center kä kɛ ɛ jɛn gua̱a̱k ko̱kädiɛn. Cɔalɛ Korinth. Ɛ wi̱c mat ɛ nɛɛni ti ŋuan ti ci biɛliɛn ɛ kɛ. Kä ci ciaaŋdiɛn ɛ kɛ. Mäni jɔw rɛy kɛ bä. Ciɛ kɛ. Wäkɛ mat do̱r cikɛ te wi̱c. Cikɛ cu rɛy kɛ nɛy tɔ̱. Kɛ thuɔ̱ɔ̱diɛn kɛ ɣöö bikɛ rɔ liŋ ala buɔ̱n kɛ. Korin, ci Puɔl jiɛɛn kɛ jal rɛwdɛ mi naŋ ruac Kuɔth raar. Cuɛ jiɛɛn cɛ wä kä Korin. Mëë cɛ wä kä Korin, cuɛ ji̱ kɛ wä ŋi̱eec kɛ ruac Kuɔth. Kɛ nɛy ti tɔ̱ mëë cikɛ ruac Kuɔth liŋ, cuɛ duel Kuɔth lɛp ɛn gua̱a̱mɔ. Corinthians kɛ ji̱ Kuɔth ti wa la ruac Kuɔth ɛ Puɔl kɛ jal rɛwdɛ mi la cɔal kɛ rɛy Baibol ɔ kɛ thok Li̱ni second missionary journey. Wädiɛn wädɛ ruac Kuɔth ɛ wëë ruac Kuɔth lat. Cu ruac Kuɔth ɛmɛ wëë lat, cuɛ duel Kuɔth lɛp kä Korin. Cu ji̱ Corinthian cu ka ji̱ Kuɔth. Mëë ci ka ji̱ Kuɔth cuɛ jiɛɛn cuɛ kɛ ba̱ny wanɔ. Cukɛ lɔ cäŋ ruac Kuɔth thɛɛkɛ nɛy ti ca liŋ kɛ gua̱a̱thdɛ. Ti la ji̱ Kuɔth kɛ nɛy ti ka̱n liŋ kɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛn bä kɛ nɛy ti cikɛ cäŋ baaŋ kɛ gua̱a̱th thɛɛk kɛn Puɔl wä. Tekɛ kɛ nyinkiɛn bä ti ŋääth kɛn kɛ. Tekɛ muɔ̱ny muɔ̱nykiɛn ti cɔɔl kɛn kɛ kuth. Kɛn tekɛ kɛ ciaŋ mi ci rɔ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuothä. Tekɛ kɛ lät ti go̱o̱r ti lät kɛn kɛ. Ti thiɔm mi dee nyuɔth ɛnɔ nɛy ti dee kɛ cɔl i̱ ji̱ Kuɔth. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëë ci Puɔl jiɛɛn, cu nɛy tëë kɔn tëë cik liɛŋdiɛn kuɛ̈ɛ̈ kɛ ruac ɛ lat Puɔl kɛ kui̱ Kuɔth. Cukɛ cäŋ ɛ ciaaŋdiɛn go̱o̱r kɛnɛ. Kɛn kɛ wä rɛy läätdä mi naan in nhɔk Kuothɛ. Kɛn wä rɛy läätdä kɛ ciaaŋ ëëdan ëë ca lat Puɔl. Cukɛ lätkiɛn go̱o̱r cu kɛn kɛ lat. Cu nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ca liŋ gɔaa. Ɛn ɣöö jɔk wecdan ëë ca lat Puɔl kɛ kui̱ Kuɔth. Ruacni Kuɔth. Kɔn cakɛ jɛ bi päl bɛ ŋot liŋ nɛy ɛ amäni mi ci Puɔl jiɛɛn. Cuɛ kɛ gɔ̱a̱r warɛgak. Mëë cɛ kɛ gɔ̱a̱r warɛgak in da̱ŋ rɛw. Warɛgak in da̱ŋ rɛw rɔ lueekɛ nikɛ. Lueekɛ kɛ ɛn ɣöö ciaŋ ɛmɔ ciɛ ciaŋ mi gɔaa. Kä di̱t ruacdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy tëë ŋa̱thkɛ mëë ci Puɔl ɛ lat. Kɛ kɛn di̱t ruacdɛ kɛ kɛ tɔ. Warɛgak in da̱ŋ rɛw tɔ kɛl ɛ jɛ ruac kɔn thi̱n ɛ täämɛ kä. Mi la warɛgak rɛwdɛ. Warɛgak rɛwdɛ. Ruacɛ kɛ jɔw naan in cia liŋ rɛy kuäänä. Jiök nɛ kɛ ti nhɔk kɛ Corinthian. Ti la ji̱ Corinthian ni gɔɔ nɛ Kuɔth. Ɛ jɛn ni yɛn wuɔcɛ rɔ. Wuɔcɛ rɔ rɛy ciɛŋä ni mɔ. Ciaŋdan kɔn nɛy lɛ ji̱ Kuɔth. Jɛn ni nɛ. Wuɔcɛ rɔ rɛy ciaŋä ni mɔ. Ciaŋ jiäk ɛmɔ cuayɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mat rɛy ŋuɔ̱tnikiɛn lät kɛn tɔ̱. Kɛnɛ ciaŋ cuŋni. Cɛ ciaŋ thil matdä. Nɛɛni ti Christian ti gɔw ti ruac kɛ ruac Kuɔth. Kɛnɛ nɛy ti car ni cärkiɛn go̱o̱r. Cɛ kɛ lat ji̱ Corinthian. Thil mi mac. Ciaŋ ŋäthä kɛnɛ nɛy ti thil ŋa̱th. Ciaŋ Kuothä kɛnɛ nɛy ti thil Kuoth. Thil mi mat duer kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ ti ŋuan lat ɛ Puɔl lätdɛ kɛ nɛɛkɛ. Tin kɔn tin go̱o̱rɛ ba rɔ ri̱t rɛy ciaŋädiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ëë cɛ lat ɛn Puɔl. Min moc kɔn ɣöö banɛ ruac liŋ kä Isaiah. Isaiah wä Puɔl riet Kuɔth nööŋ. Ɛ ci Kuoth ɛ lat kɛ thok Isaiah. Nööŋ ni jɛ rɛy ciɛŋä kä ɣöö bi ji̱ nɛy tin kɔn ji̱ Corinthian bi kɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö ti jiäkä ti tëëkɛ nɛy ti ca kɛ kɔn la̱t. Kä ci Kuoth ruac kɛ kɛ. Cɛ kɛ jiök yɛn jiayɛ. Kä nɛy tëë ruac Isaiah kɛ thok Kuɔth. Thok Isaiah mëë lat Kuothɛ. Lätdɛ jɛ ji̱ Juudh. Ji̱ Juudh ɛ kɔn ëë ca pɛc dhɔriɛn. Kä kɛ ji̱ Kuɔth. Cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä rɛy juri ti kɔ̱kiɛn, ciɛ ji̱ Babilonian ëë ca kɛ pɛc thi̱n. Mëë ca kɛ pɛc thi̱n, cikɛ ciaŋ mi jiääk mi la ciaŋ ɛ naath ɛ nɛy ni kuec kɛ Kuoth ti kɛn ɛ wä jäk. Amäni ɣöö dee kɛ jiök kä bä cuay lɛ ŋäth ni Kuoth ëë bä jɛ. Wiakɛ ta̱a̱ tɛ̈ kɔmɔ. Ci Kuoth ruac kɛ Isaiah. Ciɛ jiök i̱ jiöŋ nɛy tɔ̱ ti te kä Babilonian ji̱ Kuɔth. Ɛn ɣöö ciaŋ ɛmɔ bɛ te kä Babilonian. Ciaŋ ɛ te kä Irak ɔ. Jiay rɛydɛ. Ciaŋ ɛ te kä Irak ɔ jiay rɛydɛ. Duŋni ɣöö yɛn cuay rɔ bar. Mi lotni ɣöö yɛn cuay rɔ bar. Jiöknɛ kɛ yɛn jiayɛ rɛydɛ, ciɛ ɣöö bia rɔ bar. Guäth in rɔ rɛy ciɛŋ mɛ jiääk ɛmɔ. Mɛ tekɛ nɛy tɔ̱ ti tekɛ Irak tɔ̱, nɛy ti tekɛ Babilonia. Kɛ ɣöö Babilon ɛmɔ ɛ jɛn Irak. Jiay rɛy ciɛŋädiɛn. Ci jiökni yɛ bar rɔ. Bi gua̱a̱th cukɛ ɣöö bä ben. Bä ben kä yɛ. Ɛn bä yɛ bä naŋ ɛ ɣän. Ji̱ Ithɛrɛl cuay rɔ bar. Yɛn cuay mi jiääk cuay ɛ thiak. Kä ta̱a̱ mɔ mɛ tekɛ nɛy tɔ̱. Yɛn nɛy ti kap kuɔth ni Kuɔth. Ci na nɛɛkä tëë kap kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth ni gua̱a̱th ëë pɛcɛ kɛ thi̱n. Cuayɛ mi jiääk thiak. Duŋdɛ ɣöö yɛn nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ nɛy tɔ̱ kɛɛl. Amäni mi ci gua̱a̱th cop, gua̱a̱th in bä naŋ ni yɛ. Mi wa yɛ naŋ, ɣän bä te nhiamdun. Kä ɣän bä te jɔɔdun. Bia wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thil mi guäär yɛ thi̱n. Jɔw mɔ jɛn jɔw wä ku Puɔl lɛ wä ka̱n. Lätdɛ jɛ ji̱ Korinth. Ɛn ɣöö mi jiääk te Kuoth kɛ lua̱ŋ kɛ wuɔ̱cdɛ. Nɛɛkä cuay rɔ mat kɛ nɛy ti thil ŋa̱th. Ji̱ duel Kuɔth cuɔ̱ŋ ala ji̱ ŋa̱thä. Wuɔcɛ rɔ kä nɛy ti jiäk. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱cni kɛ gööl. Tëëkɛ ŋi̱i̱c ŋäc raan ɛ kärɔaadɛ. Min carɛ kɛ carɛ. Ɛn ɣöö ŋi̱i̱c ɛmɔ ɛ duundɛ. Guicɛ gɔɔydɛ kɛ puɔ̱nydɛ kärɔaadɛ. Thilɛ mi carɛ kɛ ɣöö dee lɛ wä jiäk bä. Kiɛ dee Kuɔth lɔ ka̱pɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn. Jɛn thilɛ mi riɛk kɛ jɛ kɛ kui̱ ram in dɔ̱diɛn bä. Jɛn cɔɔl rɔɔdɛ yɛ Kuoth kɛ puɔ̱nydɛ kärɔaadɛ. Kɛ nɛy ti mäthnikiɛn ŋuankɛ. Naŋkɛ kä raar. Ɛ nɛy ti ŋa̱thkɛ ni rɔ. Kä guɔ̱ɔ̱rkɛ ni ciaŋ mi car kɛn ɛ kɛn kärɔ̱. Ɛn ɣöö jɛ ta̱a̱ mi gɔaa. Jɛ ta̱a̱ mi gɔaa ni jɛ. Bikɛ nɛy ti kui̱ cariɛn. Nɛy ti kui̱ ŋa̱thdiɛn. Ti ka̱n tiet ɛ gɔaa Kuɔth ila kui̱diɛn. Bikɛ jiɛɛn. Bi nɛy ti ci Kuoth kɛ tiet. Bikɛ mi larkɛ ram mi ŋäcni rɔɔdɛ kärɔaadɛ bi kɛn ɛ dhɔk. Bikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy tɛɛkädiɛn ni ci Kuoth ci kɛ. Jɔw mɛ jɛn jɔw wä lat kɛ. Ɛ wut mi cɔal i̱ Puɔl. Lät ɛ jɛ ji̱ Korinth. Thilɛ ji̱ Korinthia. Ɛn walɛ nɛmɛ mi lät ɛ kɔn nɛy ti̱ti̱. Ɣän kɔn ɛ yɛn. Ɛ jɛn ni wä jɛ rɔ kä jiääk kɛnɛ ŋi̱i̱c kacä nɛɛni ti guɔ̱ɔ̱r kɛ baŋ yɛ kɛn ni ɛ thuɔ̱k kä thilɛ thuɔ̱k te rɛy. Jɔw Kuɔth ɛmɔ cɛ ka̱m Puɔl. Jiök ɛ ɣä kɔn ɛ yɛn ɛn ɣöö wäcɛ rɔ kä ŋi̱i̱c kacä mi ca raan ɛmɔ i̱ ɛ mi gɔaa kä thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Bia rɛy thukä. Mi cia ben kä ɣän bä ŋa̱c ɛ do̱ lapɛ dhɔɔlkä kä lapɛ nyiääkä. Bä ŋa̱c ɣöö yɛn lapɛ dhɔɔlkä kä lapɛ nyiääkä. Kɛ kui̱c ɛmɔ bia ka̱n jek kä Kuoth in la kuäärun. Cɛ lar inɛ kä jɛn Isaiah. Cɛ lar inɛ kä Isaiah. Isaiah ciök 42 mɔ. A kua̱r thuɔ̱k ruac Kuɔth dhal. Mi dee lɛp jɛn nɛy dee la kuɛn wanɛ mɔ. Bäth 6. Isaiah cɛ lat kä ciök 42, bäth 6. Ruac Kuɔth lat Puɔl kä ji̱ Korinth. Lɛt jɛ kɔn bä kɔn nɛy ti. Ɛ jɛn ɣän kɔn ɛ yɛn. Bia raar kɛ do̱r in jiääk in kɛn ciaŋ Kuɔth ɛ wä rɛydɛ. Bia kä ɣän kuɔcdun. Bä yɛ cɔl i̱ nyiääkä. Bä yɛ cɔl i̱ dhɔɔlkä. Wanɛ mɔ kuɛn ji̱ ram mɔ mi ciɛ jiäk ɔ kɛ pɛ̈th 52 bäth 6. A jɛn thok ruac Kuɔth an. Jiök kɔn i̱ yɛn. Yɛn. Kuɛn ɛ gɔaa amäth amäth amäth. Jiök kɔn i̱ yɛn. Bia raar kä nɛy ti jiäk lueek kɛ yɛ. Cuarɛ rɔ mat kɛ kɛ. Mi wec ɛ ruaadɛ kä. Ɛ bia ben kä. Bɛ ŋa̱c i̱ ta̱a̱ kɛ dhɔɔlkä. Kä ta̱a̱ kɛ nyiääkä. Riet ɛmɔ mɔ kuäär mɔ ji̱ ram ɛmɔ. Ɛ jɛn thok ruacdan ɛ jɛn i̱di. Bäth 6. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi nɛɛkä ciötdä ŋa̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ bikɛ jɛ ŋa̱c ɛ jɛn ɛn cäŋ ɛmɔ ɛn ɣöö ɛ ɣän macdɛ kɛ thuɔ̱k ɛ ɣän. Ɛ jɛn ruac Kuɔth ɛnɔ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ thil ram bi ciötdä kui̱c. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ thil ram bi ciötdä kui̱c kɛnɛ ni ca lip. Kɛ ɣöö rin cɛ lar bi yɛn ɛ dhɔɔlkä kä bi yɛn ɛ nyiääkä. Cɛ lar kɛ kui̱c ɛmɔ thil ram bi ciötdä kui̱c. Kä bi nɛy diaal ɛ ŋa̱c ji̱ ruac ni ɣän. Kä thuɔ̱k ruac ni ɣän kɛ ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Haleluya.